Una mo naisip when you say garden. Plants. Plants. Nandiyan ba plants? Yeah. Mahilig po ba kayo mag-gardening? Yes. Eto na Yeah. po yan. Una po ninyong naiisip kapag sinabing garden. Tubig. Kailangan ng tubig. Nandyan ba ang tubig? Wala. Will, una mo naiisip pag sinabing garden. Bugs. Bugs. Okay. Pag sabihin nandyan ang bugs. Ay, wala. What? Huh? Visayas Squad, usap na kayo. Daddy Steve, una mo naiisip when you say garden. Gulay. Gulay. Vegetable garden, right? Gulay. Wow. Hailey, una mong naisip pag sinabing garden. Dirt. Dumi. Dirt. Survey says...